Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, bac kan ad wen-id-nini, lḥemdullah, atan yuɣal-d ugeffur dakini di Tizi Wezzu. Akka tettwalim, tura akya yewwet-d ciṭuḥ ugeffur, mačči aṭas. Meɛna aṭas imekwan mazal teccarji, twalam tagnawt teccarji mliḥ. Bla ccek, imi ara taweḍ ɣer idurar, ad d-tewwet mliḥ. Fal lɛali, ɛla kulli ḥal. Akka tettwalim, d tamdint n Tizi Wezzu, i tṣebḥit n wass-akini n 16 september 2022. Voilà, ad wen-iniɣ ṣṣbeḥ lxir fell-awen, bonjour, azul, i tikkelt nniḍen. Nɛawen yewwet-d ciṭuḥ ugeffur, mačči aṭas. D acu wwḍen-aɣ-id lexbar belli di Lezzayer tamaneɣt tewwet mliḥ. Di Lbuyra diɣenni iḍelli, yiwet teḥbibt tedwilt-nneɣ, isallen ineggura, Tilelli, txebber-aɣ-id belli yewwet-d mliḥ ugeffur i lǧiha n Bwira. Voilà, d ayen lɛali ɛla kulli ḥal, d lweqt n lexrif. Enfin, la saison n lexrif, xas lexrif yewwa, ur yewwi, axaṭer xuṣṣent ttjur tineggura-yakini di tmurt n Leqbayel. Llant tid yerɣan, llant diɣenni wid ur ixeddmen ara lmelk-nsen. Umbeɛd ttjur qqaren-ak čečḥent, mačči am tzemrin. Ttjur, amek i s-qqaren, tineqlin, bɣiɣ ad d-iniɣ tineqlin čečḥent, i qqaren ifellaḥen. Qqaren-ak ma yella ur tent-tenqiceḍ ara, ur tbeddeḍ ara ɣur-sent, ttɣarent. Ma d tizemrin, ad k-id-tefk lɣella, ad k-id-tefk kul ḥaǧa, meɛna xdem-itt neɣ ur tt-txedmeḍ, nettat tettkemmil tamɛict-is, tettɛic aṭas n yiseggasen, tiswiɛin d leqrun. Voilà, donc, aql-aken tettwalim-d talemmast n temdint n Tizi Wezzu. Nniɣ-as ad d-awiɣ kan akka sin wawalen akini, imi d-yuɣal ugeffur i d-yewten. Wa d ad d-yewet, ncallah, diɣenni ass-akini, axaṭer nuḥwaǧ aman ad nsew. Nuḥwaǧ diɣenni i lmal, i tfellaḥt, i yefrax di lexla, ḥwaǧen tiɛwinin, ilaq ad d-ṭṭerḍqent. I tikkelt nniḍen, akka i d sser n ddunit, akka i tt-ixleq Rebbi. Saki d ass n lǧemɛa, bien sûr. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.